Karu tudu sapadu pesoal, kel-la N ka intendi pamodi ki es ta fase. I dentu kel kau li sta kel karu la tudu sapadu, nho ntende? Karu divididu en 4 padas, Porsche, izatamenti, nhos obi un Porsche, Porsche divididu en 4 pedasus, kel-li li na Paris ki nu atxa, sta li sin nes loja, na ispuzison. Ntende? 4 pedasu. Karu Porsche, Porsche divididu en 4 pedasu. Nton kel é únika kuza ki nu ta konsigi odja li na Fransa, li na Paris. Nhos raporta. Karu divididu en 4 pedasu. Kuza ki nhos atxa? Kal ki é nhos opinion des Porsche divididu en 4 pedasus? Um gajo sa ta anda na tapete vermelho. Ele põe dentro do carro, olha. E o mais interessante é ki ten tudu ku seguransa, mais interessante ki es karu sta tudu ku seguransa. Bu ka pode txiga la, bu ka pode toka, bu ka pode pasa kel linha la, intende? Nton, interesanti. Karu sta más protejidu ki un kualker algen nes kabu li. Izatamenti. É, tudu algen ta odja karu, tudu sta paru na 4 pedasu. Un Porsche ki sta la, ok? Nhos ba ta raporta li. Tudu pesoas dja fika kuriozu pa odja, pa konxe kuzê ki kel karu li ten la déntu. Es kuza li sô na Paris ki nu ta atxa, ker dizer, non sô, má na Kabu Verdi nu ka ten es oportunidadi li di odja es Porsche li. Kantu ki es ta kobra pa entra la? Ya pessoal, hoje nu sta li na o famoso Museu de Louvre, famoso museu, um di kes museu más famoso na mundu, Museu de Louvre, ok? Undi ki ten kel kuadru Mona Lisa, é li ki ten Mona Lisa, né? Ya, nton li é di kes muzeu más popular na mundu i nu sta li na Paris, na Fransa. Nu sta entra na muzeu di Louvre. Txakan nu ta entra. Sta li na Museu di Louvre, pessoal. Yeah! Nu sta li na Museu di Louvre, pessoal. Un di kes museu, sima N fla nhos, más famozu di mundu. Li é kel grandi kintal Kintal di muzeu Uma grandi Normalmenti es ta da konsertu li, ne? Pessoal, kes museu, un museu más grandi tanbê na mundu. Sa ntende? Pa baxu li sin, undi ki nu sta baxu txon li, li sta na kintal, li baxu txon, si algen la di baxu ta anda tudu kes kou li. Sa ntende? Tudu kes kou li baxu txon é muzeu. Nton inda bu tene tudu kes la komu muzeu la dentu, undi ki ta ta undi ki ta sta kes grandis obras, sa ntende? Kuzas karu ki dinheru ka ta kunpra normalmenti, munti des. Nton dja nhos sai kual é, ya. Ya pessoal, gosi é hora di ben kume un tacos li na Châtelet Leal, Châtelet, e alors on va boire o tacos, ça c'est o tacos. Hum.